zamierzasz zrobić? Pochować brata. O tymi rękami. Mimo zakazu i grożącej kary? To jest mój brat. A zresztą i twój również. Nie mogę go opuścić, zaprzeć się. Nawet w obliczu zakazu Kreona. Takich zakazów nie wolno wydawać. Podeszli pod nasz gród o siedmiu bramach i nastawili przeciw nam swe włócznie. Lecz nim ruszyli, aby krew przelewać i palić miasto, musieli odstąpić. I padł na ziemię ten, co najzacieklej wygrażał nam i rwał się do ataku. Polinejka, który najechał na nas tego nie grzebać i nie opłakiwać. Tak zarządziłem. Bo nie można przecież zrównywać zdrajcy z człowiekiem honoru. Od dziś, Kreonie, twój głos decyduje, kto jest oddany miastu, a kto wrogi. Możesz stanowić i stosować prawo. Zarówno wobec zmarłych, jak i żywych. Oto dziewczyna, która grób sypała. W jakich okolicznościach ją schwytano? Kiedy grzebała trupa, ot i tyle. A ty, co stoisz z pochyloną głową, przyznajesz się do zarzucanych czynów? Tak. Ja to uczyniłam. Nie kto inny. Czego chcesz jeszcze oprócz mojej śmierci? Niczego. To wystarcza. W tym jest wszystko. Niestety tylko ci, co dzierżą władzę, mówią i robią, co im się podoba. Nikt poza tobą tak nie sądzi w Tebach. Wszyscy tak sądzą. Tyle, że po cichu. Ojcze, chcę cię uchronić przed fałszywym krokiem. Jakiż to krok? Że dbam o praworządność? Że w zaślepieniu depczesz prawa bogów. Ty podły zdrajco, nigdy jej żywej nie poślubisz. Nigdy! Nim słońce zdąży przetoczyć się po niebie i wstać znowu, okupisz te dwa trupy jeszcze jednym. Usłyszysz w swoim domu płacz i lament. I całe miasto stanie przeciw tobie. Miasto rodzinne, wy, co tu żyjecie, spójrzcie, jak ruszam w swą ostatnią drogę i patrzę w słońce ostatni raz w życiu. Nieposlubiona nikomu, odchodzę.